Halleluiah. Kum 47 sung tawntung kalsuanpih biak Pasian in minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. A phuankhiate zong in ah, a kumkum a makaite zong hih panin ah zahtakna lianpi pia hi hang. Tuni in ah thuzaksakna lamah pai hi pah ni in ah, bulletin ah kei let pen a bat khak leh nung nipi sumlut ah pen ni 8 kici kha in ah 18 hi in cin maw, tua hon puahsak un la. Tua ciangin ah tuni sumpi dong ding ah pen, Upa Dong Suan Khual mun ah Upa Suan Za Thang hi ding hi cih tua hong puahsak un. Tua ciangin ah biakinn kuata le inn mun a dingin ah, i leina tungtawnin ah sumthohna lem lo ahih manin ah ban panin ah ban sayin piau kihi in ah 50% mate, teng 2700 hi in ah a bei khempeuh ding pen tua i 50%, ban sayin piangin ah 50% teng 1350 21 ni in ah kipia thei hi cih hih panin ah pulak ing. Tua ciangin ah a cian lai hi tua zah khat mah 50% mah hi teng 1350 pen zong, ei Cimnuai mimal kim a kuamah peuh innkuan mimal kim in ah hanciam ciat ni, thasan lai ni cih in ah hih pan zawn phapha nuam ing. Tua ciangin ah zani in ah nupite makaihna tawh kum 47 cin, kum cin muakna in ah special Sunday action song na sa mahmah hi maw, den ciang, kikhawm kha lote den ciang den leu cin a lak a kikhop loh kisiksi nge ci ngelngel uh ci, muh nop mahmah hi cihte hih pan ah ken zong hih pan lungdamna pulak beh nuam lai ing. Tua ciangin ah sayin sitte in ah hong tung ding tua Sani ni zingsang nai 10 in ah biakinn ah sayin sitsak ding ahih manin ah department kim panin ah, treasurer le accountant te in ah na sayente uh hoih takin ah, nai 10 in ah nomau mah zong pai ngiat a maw, tel lohna khawng om khak le zong dong ding uh ahih manin ah, accountant tawh treasurer tawh, Sani ni nai 10 in ah, na sayin sit na khan hamtang un cih hih panin ah pulak nuam ing. Tua ciangin ah tuni kum 47 cin, kum cin lungdam koh, Topa tungah lungdam kohna in ah aksa buhcim kivaihawm ahih manin ah a kuamah peuh a ne lo in ah ciah kei un cih hih pan thum nuam ing. Tua ciangin ah sep le bawl bawlsak nute tungah ahi zongin ah khangnote in ah den ciang nek ciangin ah sabuai thu ahi zong kuangkeu sawm zongin ah, vaipuak nong laksak lai na ding un ah hih pan thum nuam ing. Tua ciangin ah Zolas, kum khat a khat vei bek kithoh ahi maw, Zolas, laibu bu 30 bek kivaikhak ahih manin ah a deih peuhpeuh in ah biakinn cingpa ahi zongin ah kei tungah ahi zongin ah, Sia Sum tungah zong kilei thei hi, na lei mengmeng kei maw le bei ding hi maw, bu 30 bek hi, bu khat ah 5000 bek hi ci tua, laibu hoih mahmah khat ci ngia pak ing ei. Tu in ah WF te thuzaksakna tawh zom to suak pah ning. Zani Special Sunday ah a kikhawm mi 135 pha in ah sumpi in ah teng 1 ngah uh hi. Khutpham in ah den ciangin ah sumpi apte in ah thungetna nong helsak ding in ah Nazareth veng panin ah khutpham 15000. WF te thupulakna hi. YF te a tawh zom lai ning. YF a kikhawm thei mi 40 pha in ah sumpi in ah 32300. Mai Sani YF hun makai ding in ah Lian Yang Deih Lun hi ding, khuai-a makai ding in ah Lia Khai Thian Huai, paksuang le biakinn sianthona neihsak ding in ah Lia Dim Muan Cing hi ding hi. Lungdam dai in ah tuni pa hong piakhia Dotpi Pa Khai Am Mangte tungah lungdamna tampi om cih YF te thupulakna hi. CE te a tawh zom lai ning. Tu zingsang CE naupang a kah thei 86 pha in ah sia siamah 15. A gawm in ah 101, sumpi in ah 35200. Lungdamna in ah Lia Dim Sian Zun in ah kum 5 cin lungdam kohna in ah Chu Cin Tho khat. Tang Ngin Sian Thang in ah tan 10 gualzawhna hong pia Topa tung lungdam kohna in ah 15000 hong pia cih YF te thupulakna hi. Kei kong pulak ding tua teng hi in cin, lungdam. Hong khang zeza pak leng lau ding kisa taimang lo ding na hi vua. Halleluiah. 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 Kum 47 nipi ci-a i dawn theih nadingin ah a kimu thei lo Topa vantung mite makaihna Mosi in Kanaan gam a zuatpih in ah Israel mite a makaihna, suna meikhuam tawh zana meikhuam tawh a makai i Topa a kikhel loh manin ah tuni-in ah kum 47 ci-in ah nipite zong a dawn thei hi hang. I cihcih mah bangin ah kipawlna tampi kiphuan thei hi, phuat zong haksa lo hi. Ahi zongin ah a kip a kho ding le a khangto ding, a nungta ding, a phatuam kipawlna, Pasian minthanna kipawlna ahi ding a baih lo hi. Hi khempeuh pastor ka hihna hang hi lo hi. Founder-te a pil luat man, a nasiat luat man zong hi lo hi. A kumkumin ah kum 47 sung tawntung a kimu thei lo, hong makai, hong nusia ngei lo i Topa hehpihna, Calvary mualtung pana hong luang siktui a dawn, eite a piangthak mite kipawlna le thu um mite thungetna hangin ah tuni-in ah hih bang nipite le hunte a dawn theih ahih manin ah i Topa tung lungdam mahmah hang. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Den ciang zong hun zatna khawng zong kigen hi napi-in ah, tuma kum 47 lai-a hih pawlpi a piankhiat nading, kipawlna om lo, nuam leng dah leng, a tukhawm a khawlkhawm ding mi kicing mahmah hi napi-in ah, a makai ding tua ci-ni, tua ci-ni cih lianlian om lo a, lunghimawh a, a vaihawmte, a zu a dai nuai-ah a gim a tawlte a kipan a hong kalsuan a hong phuankhia i nu i pate a kumkumin ah hih Cimnuai Christian Fellowship Hakha ci-in ah pawlpi picing khat i suah theih nadingin supna baina a nei i nu i pate a inn a lo hong hon a, zun le ek mi cil, tua lai bang ci leng a gen uh ciangin ah, khasum pen kikhom loin kikham thei ci-in ah a gen mah bang vua, a kham a am i luak i cil nangawn dong a hong siaksak hih biakinn lui i neih ma kum 15 i ci ni-in ah hih biakinn lui a kihong hi-in ah, tua masiah khempeuh inn ah a gualpai hi-in ah, tua sung khempeuh ah inn hong phiatsak a, inn hong hon a, nin le tho teng khempeuh lungduai takin ah, vai hong dinsak ci ding maw, hong gimsak, hong tawlsak i nu i pate a vek khempeuh un ah hih lai panin ah zahtakna pia in ah, a tu a ta, a suan a khak khempeuh a kipan hong dampih lai, hih tengah i om lian loh hang a gamla om, hong dampih lai khempeuh tungah zong Topan cidamna hong piak nading hih lai panin ah thupha paih hang. Tuni, Cimnuai pawlpi member maw, pawlmi ahi lo a mundang khuadang panin ah tunipi ka kikhop masak ni hi ci, hong kikhawm thei maw, i om zenzen a hih leh hehpihna tawh na omna tek pan nong dinsak nading uh hih lai pan zahtakna tawh hong zawn ing ei. Lengla, ei, lungdam ei leh. Hehpihna tawh om ei, hi a nung lamah zong khat maw. Lungdam mahmah ei, Topa na ma tek uh hong vangsak hen la, na masuan tek vuah Topa Kha Siangtho in tuni biakinn sung pan mahmah in zong a lamdang in ah thupha hong pia ta hen aw. Lengla teng bek hi lo in ah, sak pan khang pan, a zu a ham nuai mah ah, Pasian mah ci-a Pasian phat ding kal ngak lah a, nipi tun kal ding ngah a, ngak lah a, biakinn pai kal ding ngak lah ahi Cimnuai tate a neu pen pan a lian pen dong, a veng kim ah mimal kim i vek khempeuh tungah Topan a cihtheihna, a nopsakna, Topa ompihna, Kha Siangtho lamlahna thupha mimal kim tungah tung ta hen. Topa kammal mun khat hong simpak ning. Topa nasepnate ka lungsimah ka phawk ding a, hun lui lai-a nangma na lamdangte ka ciamteh ding hi. Nangma nasepnate khempeuh ka lungngaingai ding a, nangma sepna a liante ka ngaihsunsun ding hi. Pasian aw, nangma lampi siangtho hi. Eima Pasian tawh kibangin bang Pasian lian ahi hiam? Nang pen na lamdang a bawl, mite lakah nangma vangliatna a langkhiasak khin Pasian na hi hi. Nangmah in na vangliatna tawh, hih tengah Jacob le Joseph ci napi inah, hih tengah ei a dingin ah vawh inah, Cimnuai Jacob le Joseph suante mah ahi maw? Cimnuai suante na mite nong honkhia hi. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Nungkal sungin ah Siamah Nenem, Niang Sian Nem zato lum inah cidam hong tuak thei ahih manin ah Topa tung lungdam koh ding leiba nei hang. Tua mah banah nung Nipi ni i kikhop tuah khit ciangin ah Khenpinu zong zato kipuak inah Topa'n thupha hong pia inah cidamin zani inn lam hong ciah kik thei ahih manin ah i thungetnate hong dawng a, i lungkham laitak, i thum i tau inah i sat laitak hong veh hong honkhia i Topa ahih manin ah lungdam koh ding leiba nei hang. Bulletin sung ahi zongin ah secretary pa hong zaksakna om mah bangin ah kum 40 le kum 7 sungah biakinn inah quota nei zo nai lo hi hang. Ahi zongin ah Topa'n quota a lunggulh thei ding le ma a pang thei dingin ah thupha hong pia khin zo hi, lungdam hang. Quota vai a om ma pekin ah anpal tawh ahi zongin ah piakkhiatna a tuamtuam, cit piakna a tuamtuam, lungdam kohnate a kipan piakkhiatna sa zong tampi tak om hi. Ken piakhia ning ci-in ah hong cimtak kei unla, hih ading sum lom pai lom tampi kisam lai-a, hih adingin ah Cimnuai tate tuni-in ah tuma kum 40 le kum 7 a kipan i tangthute kanto in ah, sutto in ah, ngaihsunto in ah, lungngaito hi lehang, kum simin i tangthu a kilaih thei lo ding, kum simin ah i tangthu a kikhel thei lo ding tangthu hoih tampi Topa'n hong atsak in ah, tua tangthu atna sungah thu um mite Topa'n i neihsa i lamsa zong hong zat omin, i tha i ngal ahi zong, i muk i kam ahi zongin ah hong zatna tampi tak om hi. Kum 2023 kumah tuni-in ah tuma a mipil misiam i nu i pate zang thei nawn lo hi. Hong nusia khin ta uh hi, hong paisan khin ta uh hi. Eite hong hanthawn ding zong kuamah om lo. Amau hanthot kul lo-in ah Calvary siktui a dawn khin eite i sung pan Kha Siangtho hong lamsak, hong diangsak, hong lungtaisak, hong lawpsak, eite Pasian i kha mit hong honsak a, bangzah takin ah a ging a ham ahi zongin za-etna tampi tak om ta se mah leh, i sung panin ah lungdamna, lametna, upna, lawpna hong neisak, hong hanthawn ding Kha Siangtho a nei vive i hih manin ah, tuni-in ah kum 2023 kei lu tungah, kei liangko tungah, kei khut sungah hih thupha Topa'n hong suan hi, hih vaipuakpi kei hong ap hi ci-in ah ngaihsun in ah, hih adingin cih ki-apna i vekpi-in ah i neih tek dingin ah Topa min tawh kizawn nuam hang. Sehsuah nong piakte uh zong tawmsan lo hi. Tu kha bekbekin zong teng 100 val na sehsuah piakte uh zong Topa'n thupha hong pia-in, pawlpi zong hong khansuah in ah, a phal mimal kim sehsuah piak kisam lo, sehsuah tawh kipawl loh hang ci-in ah bangmah paulap kamzonna hong neisak lo. Sehsuah a kihawmkhiat ciang zong lungdam tak hong sangsak, sehsuah i piak ding ciang zong lungdam maitai tak, na sehsuah hong pia un cih kul lo-in ah lungdam tak phal takin ah hong tun Cimnuai tate kha lamah a pil mahmah, a na vak mahmah, a cim mahmahte i hih manin ah zong lungdamna tampi i koh ding Topa tungah zong leiba nei hang. Tua ahih manin ah i maingat ahi quota vaite khempeuh zong Topa'n ei khut hong zang hen, ei neihsa hong zang hen, ei leitang hong zang hen, ei pilna hong zang hen, ei thahatna hong zang hen, ei innkuan zong hong zang hen ci-in ah Topa kiangah ki-ap in ah Topa zat theih Cimnuai tangthu sungah tangthu hoih tangthu gil a at zo hong hihsak theih nadingin ah zong thu ngen ni cih ken Topa min tawh hong zawn nuam ing. Tu laitak natgual tam mahmah ahih manin ah i theih man tawh i theih man loh tawh ei tum taktakin ah, a banbanah innkuan khuazang banga zong a na kiom hi. Topa in hihte khempeuh panin zong a kuamah khempeuh hong suaktasak a, a ban pai nai lo a, kei tungah cik ciang hong tung tam aw a ci khempeuh zong hong suaktasak a, hong tung nawn loin ah hih natgualte tawh hong kipelh suaksak nading, a ging a hamte zong hong naih tektek, i huankhang maw, i inn kiang maw, i inn mai maw cih nangawn tel loh mate, bangci dia, ngaihsut ban loh zah dongin ah hong nai tektek, hong sungtum tektek tawh kibang ahih manin ah hihte khempeuh gal pan hong suaktasak Topa tungah zong lungdam ko in ah, i mailam khempeuh ah zong Topa bitna in hong sel, hong kem tek a, Cimnuai tate na lian tampi a sem zo lai dingin ah Topa hong damsak in, ka khasumte uh zong hong sangsak in, ka zon ka vaina vua zong thupha hong pia in, gamsung gampua omte khempeuh zong ka tuntunna tek vua hong cidamsak, hong khutmulsak inla thupha hong pia in ci-in ah Topa kiangah thu ngen ni. Kum 47 sungah i nasep nasa khempeuh zong thupha paih ni. I missionary-te zong phawk ni. Pasian nasem a, a kuankhia i u i nau, i sanggam, i innkuanpihte adingin zong thu ngetsak in ah, i vekpi in ah i pawlpi ading lungdam kohna, thungetna i vekpi mah in ah neikhawm lehang ci-in ah Topa min tawh kizawn hang. I vekpi in ah dingto in ah thu ngenkhawm ni. Halleluiah, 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 Topa. Lungdam mahmah ung ei, nuam mahmah ung ei, Topa. Hih Cimnuai Christian Fellowship, aw Topa, om lo hileh Topa aw, kote in nangma min kong phat theih nading uh suakta takin ka pianpih pa uh tawh, aw, lungdam ko in thu ngen in thu gen in ahi zongin nangma lungdamna thute za in tha la in ka om theih nading uh, hih Khalkha biakinn hoih pipi, biakinn gol pipi, aw Topa ka Pasian, tampi a om hangin ka tat theih nading uh khat zong om lo hi. Ahi zongin tuma kum 47 lai-a ka nu ka pate uh 34te in, aw Topa, hih kipawlna om ding hoih mah hi. Aw pan ni, hanciam ni, Topa kiangah thu ngen ni, thasan ni ci-in amaute i Topa kipiakkhiatna kiphalna tungtawnin tuni dongin kum 47 sung hong makaih khin zo, hong mualsuah khin zo Mosi-te a makaih Pasian, aw kote zong hong makaih kikhel ngei lo vanglian Pasian, aw Kha Siangtho Pasian na hih man na tungah lungdam ko, na min kong phat uh hi. Aw Topa ka Pasian, tuni-in kum 47 sungah tangthu tampi tak hong atsak cin a, hih sungah Topa nangmah in tangthu hoih, tangthu pha, tangthu gil, aw Topa, ka at theih hun ding uh kum tampi, hun tampi ngah napi ung, a at kha lo zong tampi tak om ding hi ung. A awlmawh lo zong, a at nuam lo zong tampi tak om ding hi ung. Hih tangthu, aw Topa, hoih atna sungah a kihel kha lo zong tampi om ding hi ung. Ahi zongin Topa, tuni-in kote khut sungah hih tangthu zop theih nading, hih tangthu puah theih nading, hih tangthu gil, tangthu limci a suah theih nadingin kote khut sungah tuni-in hih Cimnuai Christian Fellowship hong ap khin zo na hih man na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Hih adingin tangthu ka atna vuah Topa Kha Siangtho in hong ompih inla, thupha hong pia inla, aw Topa ka Pasian, ka nuntaknate uh hong zangin, ka khutte hong zangin, ka upnate uh hong zangin, ka aw ka lolte uh hong zangin, aw ka cidamnate uh hong zangin, ka hih theihna, ka zon theihnate uh hong zangin, ka neih ka lamte uh hong zangin, aw ka siam ka kivaknate uh zong hong zangin, ka upnate uh zong hong zangin, ka pianthaknate uh zong hong zangin, ka thahatnate uh zong hong zangin, ka cidamnate uh zong hong zangin, a thakin thupha hong pia ngiat ta in. Aw kum 47 ciang ciang nong makaih mah bangin a sawt loin kum 50 mai ngat hi ung. Kum 50 kalsuan nading sungah Topa a thahat Pasian nangma khut mah hong muang ung, hong nusia kei in, aw hong taisan kei in, aw kote kiang pan na maipha hei kei in. Moses in Topa nang nong tonpih kei ding leh ci-in hong kalh mah bangin ko zong nangmah kong kalh uh hi. Nangmah tonpih loin khuasa zo lo ding, nangmah tonpih loin kuata nei zo lo ding, nangmah tonpih loin ka pawlpi uh khangto zo lo ding, nangmah kithuahpihna makaihna om loin Topa, aw hih mun panin na minthang zo lo ding hi. Tua ahih manin Topa nangmah kong kisam pha uh hi. Nangmah kong sam uh hi. Nangmah kiangah a than kong ki-ap uh hi. Ka huang ka leitangte uh nong kepsak man lungdam ung. Lamtun nuam pen biakinn nong piak man zong lungdam ung. Biakinn puahna keknate ah zong thupha hong pia nong zat manin zong na tungah lungdam hong ko ung. Tu-in zong Topa ka Pasian aw, ka maban khempeuh uah thupha hong pia in. Pawlpi ading a kisam nangmah nasem dingte zong, ka makai ding uh Pasian nasem, hunbit nasem dingte zong Topa nong puak lai ta in. Aw Topa, tua banah mission a pai ahi nangmah nasem kote tangin, aw Topa aw, khuamial a nawk ahi, aw na tapa Ni Miu Thun a kipan, aw Topa ka Pasian, na tanu Dim Lam Niangte, na tapa Go Kip Tuangte a kipan mun teng gam tengah nangma thu le la, aw tawh a zin a vak, a hawh a ciah a, a tenden a, aw Topa ka Pasian aw, na min na gam adingin a tahawmte khempeuh tawh zong na omkhawm inla thupha hong piaksak nangma nasem ahi pawlpi tuamtuamah nangma sathau nilh, nangma sap, nangma teel, aw Topa nangma zat na tanu na tapate tungah zong tunin a thakin vangliatna cidamna nong piak nading, pawlpi nasep nasa khutma khempeuh zong nangmah in cikmah huna a mang nawn lo ding, ka ngaihsut kik uh ciangin tha ka ngah kik zel nading uh, ka ngaihsut kik uh ciangin ka kipuah kik zel nading uh, aw nangmah, aw vanglian Pasian na lian tampi, aw vangliatna khempeuh a lak thei Cimnuai tate, Cimnuai suan le khakte sungah, aw vai hong ding Pasian na hihnate, aw a kilat tohtoh theih nading zong thupha hong pia inla, tu laitaka na thu na la a sin ahi na tapa Pau Sum Khaite, na tanu Awi Sian Muangte tawh zong omkhawm a thupha nong piak nading le Zoom tuamtuam panin, aw sapi sayu tawh ahi zongin, aw a Topa a gamla panin nangma thu le la a sin a kante, aw Topa nangma nasemte khempeuh le ko phatan tek tawh nangma gamzai hen, gupngah mi kibehlap hen ci-a kalsuanna khempeuh zong nang Cimnuai tate mah hong zang a, thupha hong pia nong ompih lai nading zong thu hong ngen ung. Natna pan, zato lupna pan nong damsak na tanu na tapate hang zong lungdam ung. Nat gual hangin lupmun tungah ahi zongin, aw Topa an kam lim loin, ihmut nuam loin, om nuam loin, maban kipelh a, aw nat gual tuamtuam hang a thum a tau, a gim a tawl, cisa khua-ul suak a khuhte a kipan gilna lainate ahi zongin, aw ci le sa, anna thagui thazang, guh le tang a nate kipan natna namkim a nei na tate khempeuh tungah zong nangmah in tuni-in na liamma hanga damna thuphate tawh nong veh kim tek nading le zing a thai-ah hawhna ciahna, zato kilakna a nei kik lai ding na tate khempeuh tawh zong na omkhawm a thupha nong piak lai nading, kha lamah dam lote, taksa lamah dam lote, lungsim lamah a lau a ling a dip kawden, tulai ka khuahun uh tawh kizui-in lungmuan khamuan om thei lo hi ta se mah leh tua khempeuh pan hong honkhia thei, hong bitsak a, tuni ciang dong hong kem Pasian mah in mailam hunah zong bangzah takin kisimna, kikapna, a puakkham thei a tuamtuam, a lauhuai, hong man thei, hong hen thei, aw Topa hong lungkhamsak thei, hong sumsak thei, hong hehsak thei, aw Topa hong lausak, hong lingsak thei, hong tuahsiasak thei, aw Topa ka Pasian, thusia lasia tampi tak om ta se mah leh Cimnuai tate hong bitsak lai-in, na nasem dingin hong hatsak lai-in, nangma gam le lei a ding, na min a dingin kote Topa hong suaktasak inla thupha hong pia lai in ci-in nangma kiangah thu ngenin le hih kipawlna Topa tuni ciang hong mualsuahpih Topa nangmah hi teh ka lung uh dam. Mailamah zong aw kum tam semsem nang a dingin gah hoih gah pha tampi tak a gah zo lai dingin nangmah in thupha nong piak nading le aw Topa aw, EC kimakaihna, kilawmtatna, aw pawlpi sunga dingin ngaihsutna, thungetna, aw Topa vai tuamtuam gelna, hawmnate zong thupha hong pia, numei kilawmtatna, YF, kimakaihna tawh hanciamna, CE department pan kipattahna, E&M panin hanciamna le kalsuannate, hih praise and worship team pan ahi zong media ci-in Topa nasepnate, building lam pan ahi zong music committee pan ahi zongin, aw Topa, a tuamtuam a namnamin veng thuvante dongin nangmah in thupha hong pia, thahatna hong pia, cidamna hong pia, vangliatna hong pia a, thu um mi nangmah hong zahtakte kipawlkhawm a, kithutuak a, lungsim sungkhia, na gam za hen, na minthang hen ci-in, aw ka kalsuanna khempeuh vuah sathau hong tak Pasian in mailam hun ah zong hih sang a picing zaw, a lian zaw, na min hong thangsak zo zaw, aw kipawlna le hanciamnate le, aw mimal kim i Topa, aw sungtum pusuahna khempeuh nong hihsak nading nangma khut sungah apin le tukum ka thubulphuh amah bangin Topa in bang a sem dingin hong deih hi hiam ci-in kum lang ka kanna sung, ka lungngaihna sung vuah nangmah in hong ompih teh, tu-in a cian lai kum lang sungah zong nangma ompihna le nangma lawnna, nangma phawksakna, aw hong neisak inla, paulap tuamtuam ka zonna khempeuh uh mangpha hong khaksak inla, ka kum thak uh tawh, ka kum cin uh tawh khatvei ka lungsimte uh zong hong picing tosak in, ka kum uh tawh zong hong kituak in, hong pilsak, hong hatsak, aw nang a dingin zong na lian tampi ka sep zawh nading uh ka khutte uh zong hong sausak zaw inla, ka mitte uh zong hong cimsak zaw inla, ka bilte uh zong hong na vaksak inla, ka ngal uh zong hong hatsak in, ka khete uh zong hong zangsak inla, a bai luangluang khukte, aw a zaw nuangnuang khutte tuni a kipanin ka khauh theih nading uh, nang a dingin ka hat theih nadingun khatvei Kha Siangtho in thahatna tawh hong veh in, lungdam ko kawmin Jesu Khazih minin thu ngenin hong ki-ap ung Topa le ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei leh. Denin secretary in zong zasak khin, zong mu khin hang. CCWF te makaihna tawh lasak lamna hong neihsak uh nute khempeuhte tungah zong lungdamna a thakin ah ko hang. Hih dan i neih loh zawh zong sawt ahih manin ah, tampi tak hong nosuaksak in ah, tampi tak hong lawpsak, thathak hong pia in ah, na mel uh zong, na kum uh zong khiam in ah, na mel uh zong hoih thei mahmah in ah, hih church choir a tute sang bang moisuah zaw hi uh teh cih lungdam hong ko ing, hoih hong sa mahmah ing. Tua ciangin ah hih banga vai i hawm ding tak ciangin ah, a diakdiakin ah pate maw, a pasalte, a pate, a innkuanpihte tungah zong lungdam cih lungdamna hong pulak ing. No na phal kei in ah, pai ken, na an huan peuh in, na tate cing peuh in, ahi zongin ah, na inn phiat peuh in, na vok an pia peuh in na ci le uh cin, amau zong suakta lo in ah, hih bangin ah Pasian min phat kha lo ding hi. Amau Pasian min phat in ah hong kipiakhia kei le uh, ei zong lungdam zo lo maw, suakta zo lo ding. I thangahna tampi tak, khanlawhna tampi tak, tuni in ah pate i phalna tungtawnin ah zong a kimukhia thei suak ahih manin ah lungdam mahmah hang. Zani denin zong secretary in gen khin in ah, nute na muh ngei loh uh zong om phial ding hi. Topa in ah nute melhoihna, no an buk bekah, vok buk bekah nong muhsak den uh ahih tak ciangin ah, biakinn ah pulpit ah kipuah sitset in ah na muh ciang, na zite, na nute nangawn uh na haih uh le bel, nidang ciangin ah ka zi zong hih bangah a hoih thei hi a, keima kisapna hi cih na ngaihsun zaw unla, i zi i tate pen Pasian min a dingin ah i phal semsem nading le, nute zong numei hi ing ci-a an buk le huan bekah om cip lo in ah, Topa a dingin ah zong a kalsuan zo i hih theih nading tha tampi tak hong ngahsak uh teh cih lungdam ko kawm in ah, hih teng pulak ing ei, lungdam. Lai Siangtho simna nei ni. Paunak a lian 3, a neu 9 pan 10. Na neihsate le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, a beel dim letin lenggah zu na nei ding hi. Mun khat sim lai ni. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia mite bek deih ahih manin, a kuamah peuh in na lungsim sung uhah na ngaihsutsa zah ciat uh na pia unla, pia nuam lopipi le sawlzawhna thu bek tawh na pia kei un. Amna nei ni. Itna tawh a kidim kote hong biak Topa, tuni zong thupha hong pia in Cimnuai na tate kipawlna kum 40 le kum 7 cinna nuamtakin hong zangsak Topa, nangmah min phatin nangmah tung lungdam kong ko hi. Nong it na tate thupha hong pia in Topa, nasep mabante hong pia in Topa Pasian aw, sum maw pai muhnate hong pia bek tham loin Topa, nong piak Topa Pasian aw, thupha namkimte sung panin Topa Pasian aw, nangmah dingin sawma khatte ahi zongin Topa Pasian aw, cipiakna tawh ahi zongin kong piakkhiatte uh le Topa, huan sunga piang, lo sunga piang ahi anpalte kong piakkhiatnate uh nangmah in ah nong san dingin, nangma minthanna dingin nong zatsak ngiat dingin mah Kha Siangtho sungah thakin kong ap uh hi. A piakhia na tate mimal kim ciat tungah zong nangma kamsiam om mah bangin a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin nangma thupha namkim tawh nong thuksak kik ding a, Topa Pasian aw, thupha a sanna uh piakkhiatnate nong hihsak ding. Topa, hih sum le paite piakkhiatna khempeuh nangma minthanna ding ngiatin nangma nong zatsak dingin mah Kha Siangtho sungah Jesu Khazih min khat bek suangin apin thu kong ngen uh hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Zion khua lungdam diaidiai ta ning. Nupite action song hoih lua mahmah in ah, limet lua ka hih ciangah ka laisim ding bang mangngilh kha zawzen ing in hong maisak vo. Tuni-a kidawnga sim dingin ah Topa zahtakna tawh i vekpi in dingto ni. I laibu sungah sim nuam na om uh leh laimai 16na Thuciam Thak a cihna hi ding hi. Note pen Khrist tawh a thokik khinte na hih manun Pasian taklam a kumpi tokhom tungah Khrist a tutna mun vantung thute ngaihsunin nei un. Note a si khin na hi uh a, note nuntakna pen Khrist tawh Pasian sungah a kiselkhawm ahi hi. Eite a hong piangsak Pasian a kicingtakin i theih semsem nadingin amah a sun dingin a hong thak bawl tawntung ahi hi. Pasian in note hong itin hong teelin ama mi siangthote hi khin na hih manun note pen note lakah khat le khat a kilungkim lo na om uh ciangin khat le khat na mawhna uh kimaisakin na kihuh ciat un. Simkhawm ni. Khempeuh banah mi khempeuh kilemtakin a hong omkhopsak thei ahi ki-itna bulphuh un. Note pumkhat suakin a lungdam khawm dingin Pasian in a hong sap a mi hi bangin Khrist hong piak nopsakna in note lungsim hong uk ta henla lungdamin om ta un. Amen. Vekin tukik ni, lungdam mahmah. Tuni Cimnuai Christian Fellowship kum 47 cin ni. Hih bangin ah tanu tapa hizah hong piak biakinn sungah hun nuamtak a zang thei dingin ah thupha hong pia i biak Pasian a minthang tawntung ta hen. Amen. Tuni phatna i ngaihsut tak ciangin ah, ngaihsut hi lo in maw, mu i mai mahmah ah i nute i la hong saknate uh ahi zongin ah, kidemna hi mah leh a hanciamnate uh ngaihsut tak ciangin ah lamdang sa ing. Ko innkuan bang zong zingsang tho tungtung thunget ma la sak hi ne. Phone tawh maw, thunget ma ma phone tawh a kidem uh la maw, hih zah taka na hanciam bel a khatna hong pia lian ing ei ka ci ahi ve. Ina, na vekpi un ah group nguk a ina, a vek un ah a khatna siamah nu cih dan leh a khatna vive hi mai ve aw. I muh nai loh thum om lai maw. Tuni a thumte bang, kei bang a teel hi leng ka teel zawk ding maw, a vekpi uh a a khatna a teel ding hi ing ei. Hih zah dongin ah Pasian in ah nuamtakin ah hun sia lakah maw, hih bang hun pha a zang thei dingin ah thupha hong pia i Pasian hi. Suakta takin zong sin tuan het dingin ah hong um keng. Haksa pipi mah in ah sin in ah, a tam ngen penpen uh thu pen bang hiam cih leh thumanna ci ve. Thumanna hang hi maw. Thumanna a om nak leh koima peuh ah nop e. A thumang vive nu hih zah kong nei uh zong lungna muai mahmah. Topa'n thupha hong pia semsem ta hen. Amen. Tuni hun ka ngah zong ka ngaihsut tak ciangin ah siamah, Pasian tung le siamah nu tungah lungdam ing. Ka kilawm pen man hi tuan lo in ah siamah nu nuntakna ah hun khat lai in ah tangval mikmek hi mah leh tun putek hi ta i takteh amah sanga teek zaw zong om lo. Bangmah hi zongin ah tutung hun pia dih ning ei ci-in ah siamah nu in ah hun hong pia ahih manin ah lungdam pha mahmah ing. Lungdam ing ka cih tak ciangin ah tuni-in Pasian kammal i genna tungtawn in ah zong, ama hoihna mah, ama hoihna sung mah i nuntaknate a picing semsem dingin ah thupha hong piaksak dingin ah zong ngen nuam hang. Tu laitakin ah ei teng hih bangin ah hih Cimnuai biakinn sungah hun i ngah laitakin ah, leitung mun tuamtuam ah maw phial in ah, Cimnuai hong phawk mahmah na om velvel a om kai ve. Kum 46 bang, kum 47 bang a cing hi ta a, ci-in ah a omna ngam uh pan, a innsung uh pan maw, na na en in ah hong phawk mahmah dingin ngaihsun ing, zong lamen ing. Eite zongin ah phawk mahmah hi hang. Tua bangin ah lai sung panin ah, hun pia tantan a, Cimnuai phawkna tawh, veina tawh hong en mimal sim, hong nusiasate bel cih theih om kei in ah, a nungta lai i pute, i pate, i ute, i sanggamte, ngamdang a om bangbang, mun tuamtuam a omte zong hih a et hunhun un ah Cimnuai a dingin bangma ka pang diam, a thakin ah kalthak ka suanpih diam ci-in ah a nuntakna uh ah tek uh ah Pasian in ah thupha hong piaksak dingin ah Topa min tawh thupha pai hang. Topa in minthannate tang ta hen. Amen. Tuni ei teng, ei unau teng, ei pata teng, ei putu teng ci ni in ah, thathak i san nading ci hi lo zaw in ah, Pasian kammal mahmah siksan in ah, Pasian ukna sungah thu um mite nuntakna pan i lungngaih khop ding ci-in ah tua thulu tawh, hun zang nuam hi hang. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Luka a lian 17, 21na. Hih lai-ah om hi, hua lai-ah om hi, cih bangin kuama gen theih hi lo hi. Bang hang hiam cih leh Note lakah Pasian ukna hong om khin zo hi, ci-in a dawng hi. I simkhiat Topa kammal i tantek dingin ah Topa in ah a kicing zaw thamin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Thu ngen ning. Lungdam mahmah ung Topa, tuni ka hun zatnate uh nuam mahmah hi Topa, suakta ung. Lungdam ung. Ka mai uh zong tai, ka lungsim uh zong tai. Aw Topa, nute tungtawn in ahi zong, khangnote khuaiza pan ahi zongin ah, aw Topa, lamdang takin ah nangmah itna, kithutuahna tungtawna ngualzawhna, lungdamna, kipahna hong ngahsak Pasian, na tungah lungdam thu hong ko ung. Minthanna, vangliatna, pahtawina le ngualzawhnate khempeuh Topa nangmah a hi tawntung ta hen. Aw Topa, cinglo tak ka nuntakna nangmah mah in ah huhpa Kha Siangtho mah in ah ka muk ka kam ka lei ka dang zangin ah thupha na piak, van le lei a mangthang zongin ah cikmah hun ah mangthang lo ding na thu thutak, aw Topa, pulakin a om tak ciangin ah a za ngai mimal sim a dingin ah kilamthakna teitei a ngahna uh, lungdam suahtakna a ngahna uh nong suahsak dingin ah, sihna pan a thokik Nazareth khuami Jesu min suangin thungetna tawh hong ki-ap ung Pa Pasian. Amen. A khatna ah Piancil a lian 39 a neu 9-na. Piancil a lian 39 a neu 9-na hong sim ning. Hih inn sungah kei sangin amah lianzaw lo hi. Nang ama zi na hih manin nang lo buang kei kiang panin amah in keptuam bangmah om lo hi. Tua ahih ciangin hih gitlohna lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam, a ci hi. Joseph kammal hi. Joseph min zongah a kiphuak mahmah, a kideih mahmah min hi in ah, Pasian a it mahmah. Pasian i lamdang takin ah tuni in ah nang le kei a dingin ah i lungngaih nakpi takah i lungngaih khop dingin ah a hong deihsak min hi cih pulak nuam hang. Hih Joseph pen hih hun lai-in ah kum 17 tangvalno hong hih tuak pan ahi ve. Tangvalno khat kumpipa, kumpinu in ah na zol cih pen zoltak mahmah hi ding ahi ve. Joseph maw, a tun a kipan, a duang a kipan, mel le sa a kipan, bangci dia, ama i zia le tong a kipan a et et takteh kumpinu in ah hoihsa lua hi ta hi. Hoihsa bek lo in ah bang ciang na seihku zia hiam cih leh, bang ciang na ngaihsun hiam cih leh, a nuntakna a buaipih thu in bang hiam cih leh, hih bel luppih leng ci hi. Kumpinu in kumpipa mangngilh zah dong a a suai sawm ci ni maw. A lungsim kumpinu nuntakna a la, tu hun a tate pau le a teng paih hi zong ahi ve. Tua zah dong a tangval hoih. Tuni in ah i tangval khempeuh tua bang vive hi uh teh maw. Ko hun lai zong tua bang mah e maw. In ah ko bel hi nawn lo phot. In ah hih tangvalpa i kampau i ngaihsut teh lamdang ei ngai. Kumpinu in zol, a hun hoih ngak zel, a hun hoih pangpang, khatvei takteh hi ngawngawi a cih takteh zol bek lo in ah hong len hi ta hi. Mate, a puan pan hi bilbel e, a puan tung pan a, lawmpa in a puan suahkhia in a taisan e. Tua ciang ci lel ni mate, a dangte bel tangthu bang a i theihsa hi in ah, hih tangval Joseph i kammal ahi ve. Tua ahih ciangin bangci-in hih gitlohna lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam? A khialhpih ding pen kumpinu hi maw? Ahi hang a et pen bang hiam cih leh, a khialh zawh lohna, khialhna pana a dal bang hiam cih leh, a nuntakna tha mittangin a muh pen Pasian hi. Halleluiah. Topa in minthannate tang ta hen. Pasian a et tak ciangin ah tua bang ngitlohna, mawhna, ngitlohna, hih zahta ngitlohna lianpi ci zen ahi ve. Bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam? Tuni-in ah etteh ta kei hih tangval tate, kum 17 tangval no khat in ah, tua lai-a kumpinute khawng pen a kipuah dan uh cih theih om lo. Esther kumpinu bang kumpinu a suah nadingin ah thanguk ahi na, a kumphial le loi le a kizem hi zen ahi, a kipuah. Na hoih mahmah ding hi ve. A ngimnam za leng a mel bang kimu pah ding zah dongah maw, hoih ding hi ve. Inah tua pen taisan, a taisanna pen bang hiam cih leh a tha mittang tawh a et pen Pasian hi. Pasian mai-ah hih gitlohna lianpi bawlin Pasian tungah khial ding, Pasian tungah khial kei ning ei. Ka Pasian peuhmah hih tawh thek kei ning ei a ci hi ve. Tuni-in ah Joseph tua hun in ah i cihsa bangmah in ah tangval no mikmek pan hi a, tuni-in ah eite a dingin ah a diakdiakin ah khangno tangvalte a diak dingin ah kum 17 kim pawl a dingin ah etteh, Joseph sangah i etteh zawk ding thu dang om lo hi. A etteh siam tek dingin ah thupha hong pia tek ta hen. Tua tak ciangin ah a nihna ah Esther Lai Siangtho a lian 3, a neu 4 le 5 sim ni ei. Nisimin amaute in Mordekai kiangah gengen uh a, ahi hangin amah in mang nuam lo hi. Jew mi ahihna thu amaute kiangah gen khin ahih manin tua banga ama nialna a kimang ding mah ahi hiam cih a theih nadingun Haman kiangah thu a ko uh hi. Ama mai-ah Mordekai a kun lohna, amah a zahtak bawl lohna a theih ciangin Haman nak heh mahmah hi. Ci hi ve. Hih Haman cih pen Judah mi hi. Pasian teeltuam minam hi. Hih Haman in ah, Mordekai in ah, sorry, Mordekai in ah a nuntakpih pen bang hiam cih leh thukham 10 sung panin ah khat le nih, thukham 10 sung panin ah khatna le nihna, tua nih bek ahi ve a nuntakpih. Tuni-in ah hih sungah kikhawm mi unau i zah lakah Mordekai sangin ah Lai Siangtho a lot ngah, a tam lot ngah zaw om teltel dingin ah ki-um ing. Ahi hang tuni-in ah a lot ngah zong sia ci khang. A lot ngah sa in ah a nuntakpih ahi ve, Topa deih. Halleluiah. Nuntakpih. Ama nuntakpih bang hiam cih leh Mordekai in ah Pasian dang bia kei in. Khut tawh kibawl milim mai-ah kun kei in. Tuate nih ahi ve ama nuntakpih. Lai Siangtho lot ngah kidemna bang a kidem ding tuan leng pahtakna sa in ah simmawhna, hawmthawhna tawh khut kibeng, khut kawi kitum zaw in um ka hi ve. Nih bek ahi ve. Ahi hang tua man nuntakpih. Maizumpih lo, zahpih lo. Tua pen amah tawh a semkhawmte in ah bangzah takin ah thuduh hiam cih leh hih pa i omdan a buaihuai khat bang om hiam cih leh Haman. Haman pen kumpipa in ah pakta mahmah ahih manin ah kumpipa paktatna aman hong bangci dia, hong metlak in ah kiphatsakna hong zang hi. Ama mai-ah midangte a pai nak leh kun diamdiam ding. Kumpipa mahmah in kun hen, kun un, zahtakna pia un, ci ahi ve. Ahi hang hih Mordekai in ah a thei lo hi lo ei ve. Ken bel, kei bel kun kei ning ei. Ka biak Pasian, Pasian amah bek maw? Ama mai peuhmah, ka biak Pasian mai lo siah kuamah dang mai-ah kun kei ning ei. A piang bang piang hen a ci hi ta hi. Tu-in ah Lai Siangtho i lot ngah zong hoih mahmah hi maw? Lai Siangtho lot ngah i kidem bang ciangin ah tampi Late sungah a sau penpen 119 khat pan bangzah cianga le i lai ve, lot ngah lo lua kisa. 176. Tua bangah lot ngah zo kio mai ve. Lungdam huai lua maw? Tua pen thuak dam ma, thuak cidam mahmahna zong hi. Hanciamna zong hi maw? Hoih lua. A hiang tuni-in ah Pasian hong deih pen Lai Siangtho i tam theih loh hang, i lot ngah loh hang, i theih sunsun Mordekai bangin ah nih bek ahi zongin ah tua i nuntakpih ding pen Pasian i hong tupna lianpi hi cih tua munin hong phawksak hi cih ngen nuam hi hang. A thumna ah Daniel a lian 6 a neu 10na ah tua bang thupiakna lai kihawmkhia khin zo ta hi ci-in Daniel in a theih ciangin a inn ah a ciah hi. A inn dawl tungnungah Jerusalem lam a nga tawlet thum a om hi. Tua laitakah tawlet honsa in a hih ngei bangin khukdinin ni khatin thum vei ta Pasian tungah thu a ngen hi. A hih ngei bangin. Zakzak maw? Daniel tuucing thilthel panin ah a khangtopa, a tuucin hun lai-in ah laiza lasakna tuma Pasian a phatphat pa, thudang phawk loin ah Pasian phatin ah a cin tuute citak takin ah cinin, cingin ah vompite in ah hitaleh, a dangdang a tuute a neksak nuamte in ah launa a piak tak ciangin ah tuate khut sung panin ah, vom khecin panin, sang khecin panin ah a tuunote a nuntakna pian a honkhia pa, tua pa i lungtang. Kumpipa thupiakna thu om bang hiam cih leh, Pasian a um kumpipa in ah Dura zang lei-ah milimpi bawlin tua mai-ah a kun lo peuhpeuh that ding cih khawng zong, sang ngilkial kikhumna, humpinelkai ngilkial kikhumna sung khawngah kikhum, kikhia cih khawng ahi zongin ah, tua bang thu om mah leh tua kawmkalah aman bang sem hiam cih leh, bang nuntakpih hiam cih leh, leitungah bangbang thu piang ta leh, ka kimah ka pamah kumpite lam pan ahi zongin ah, bang thu om ta leh, kei ka sep ding ka vaipuak bang hiam? Van Pasian tungah, van Pasian kiangah thu ngen ding. Tua bek a ama nuntakpih. Tua pen khatvei bek hi lo, nisim nisimin ah, a hih ngei bangin ah thum vei ta Jerusalem lam a kimuna lam a nga tawlet panin ah Jerusalem lam nga in ah thu ngen tawntung. A hih ngei bangin thu ngen. Tuni-in ah i nuntakna ah Cimnuai Christian Fellowship zong lamdang ka sak mahmah. Thupha, leitung thupha ngiat, muh theih thupha ngiat i san kum hi. Site pilman siamman, makaih siamman hi lo hi. Sianu hong makaihna a hoih mahmah man zong hi tuan lo hi. Thu um mi khempeuh maipanna lamdang hi. Tua pen bang hiam cih leh, i thunget khopna sa in ah, inn tekah maw, ei mahmah in maw, mimal in i thungetnate Pasian in ah thupi san hi. Daniel in ah ni khatin thum vei thu ngen a, nang le kei in thum vei i ngen zo kei phial zongin ah i thungetnate lamdang taktak hi cih teci hi maw? Inn mun, inn omsa belh theih lian ding, inn mun hoih mahmah i biakinn kimah a tultul man phial ta leh tuni in ah Pasian in ah lamdang takin ah tuate i muh theih lian hi mah, i mai-ah thupha lianpi, leitang innpi hong khiatsuk hi ci leng a kikhial lo ding hi. Hih i lei innte zong, leitangte hi zongin ah a nei mimal le innkuante zong Pasian in ah thupha a na piak manin ah Pasian ngam a dingin ah mapanna uh khat hi cih ka muh tak ciangin ah hampha sa mahmah ing, kei bangin. A mawkna hong pia bangin le bel kingen vet lo ding lai ve. Kilungdam mahmah semsem ding ahi na. Thang vangvang phial mai ding e maw? Tuna la khawng sak ciang thang vangvang cih khawng a om dan a maw? Thang vangvang mai ding e. Kikham zo lo ding. Tun zong kikham zo inteh ci hi lo maw? A diakdiak ah tuipi ngal pek a om, hih CCF tawh a kizom ngei, a om khawm ngei, Pasian a phat khawm ngeite peuhmah in ah na ngaihsun le uh, a ngaihsut dan ding uh tel zo kei mah ing, kei bang ngen thei keng. A lungdam dan ding uh maw? Lungdam lua ding uh ahi ve. Hih innkuan nihte tungah zong lungdam mahmah ding hi cih ken mu ing. Topa'n minthannate tang ta hen. Thungetna. James sung bangah en leng zong, ka midikte thungetna vanglian a ci. Na lianpipi sem zo hi ci. Tuni in ah hih leitang mun nih inn thu i ngenna tua lian, tua i ngah lian, Topa hong piak lian, kingen lo kha ding hi ei. A hiang Topa in hong pia e. Topa in hong pia hi ei. Tua ciangin ah thukham lui sung panin ah tua teng ci ni in ah thukham thak sungah Luka lian 2, 36 panin ah 38 hong sim nuam ing ei. Luka a lian 2, 36 pan 38 ah. Tua laitakin Asher minamte sung panin Fanuel tanu Anna min nei kamsang numei khat a om hi. Amah a khangham mahmah khat hi a, a nungak laitakin a neih a pasal tawh kum 7 sung a ten khop khit ciangin kum 84 sung meigongin a om ahi hi. Amah pen biakna nusia ngei lo. Hih Anna Lai Siangtho thukham thak sungah hih Anna i nuntakna i et tak ciangin ah tuni in ah ei zong bangci dia thu dangin na la het loin maw, meigong zong kiom ding hi ei. Mate. A diakdiak a meigongte a dingin ah lungkiat ngei lohna lampi khat Anna in hong honsak ahi ve. Topa'n minthannate tang ta hen. A nungak lai in ah pasal nei. A pasal tawh kum 7 sung omkhawm. A pasal in kum 7 teh nusia, tua khit a kipan aman bang sem? A sep bulpi, a sep thupi in ah bang hiam cih leh biakinn nusia ngei lo. Ai. Biakinn nusia ngei lo. Mi khat hi a, a sun a zanin Pasian bia-in, a sun a zanin Pasian bia-in, antangin ci lai. Hih antan thu bel ngen ciang kei kisungsia mahmah zel ing in ah. An ka tang nuam leh thum vei ka nek kei leh ka ci ling in ah. Ni khat thum vei ta man pian ing in. Topa'n hong maisak hen la maw. Kei i phuaih zong na om khak uh leh bang i cih diam bel thei khang in maw. Na sia sa ing ken. Antangin thu a ngenngen mi khat ahi hi. Meigong numeite leitungah lungkiatna in hong um cih ta leh Tua sung panin ah a suakta mi in ah kum 84 pha ta leh biakinn a lawi lo, thunget a tatsat lo, mate, a na tang, a sun a zan a Pasian a bia meigong i om leh, tua zah i om kei leh zong meigong peuhpeuh in ah tua tawh thathak i lak ding in ah hih NI in ah tha hong guan hi, tha hong pia hi cih ngen nuam hi hang. Tua tak ciangin ah Sawltak sungah pai ni in ah, Sawltak a lian 16, tang 14, 15na, tua ka thuhilhna uh a za mite lakah Thiatira khuami a manpha mahmah puansan a zuak Lydia a kici numei khat hi a, Paul thugente a sang thei dingin Pasian in a lungsim a honsak hi. Tuni in ah gupkhiatna i kitel khawng kei bang ka ngaihsutsut ciang, a bang dia gupkhiatna kitel ka hi tam, ci-a ka ngaihsut kik teh, a tel sungah a pa dingin a kilawm vet lo hi. Sisep biakinn hi ah, biakinn lui bangah phawk peuhmah lai ngei. Ka phanat mang. Matupi pana Siamah Mawite a cih khat, evangelist khat in a thu ngen e. Tua nu pen ka muhdah suak lua. A teci pan hang ahi ve, ka muhdahna. Aizawl ah crusade ka bawl in ah, ngen to zalzal ni mate. An ne hong kisam in ah tua tengah an ka nek khit uh ciang, ka mawtaw hawlpa, na mawtaw start ho pai ne ka cih leh, na si bei hong ci ci. A tua kim a la dat sai om lo. Bang cih ding, hia la lap nuam, lap nawn lo ding ta. Tua leh ka nuntakna ah Topa tungah ngen in, a hih theih loh khat zong om lo na ci ci ve leh, mi na tha na piapia ve, nang si no, cih ka nuntakna hong lut cia. Tua tak cia, koi, mawtaw hawlpa, ci-in ah sam in a mawtaw engine tungah ka khut ngai na thu ka ngen ci. Tua takteh, koi, na mawtaw hawl lo, ci-in lamdang sa pipi hong in a mawtaw, kei zong tu in ah start ho pai ni ei ci. Hong start in ka pai uh in ah, ka crusade bawlna hun lap in ka tung in nuam takin ah crusade ka bawl thei ci. Zuau san a ci kei. Thu um mi Pasian thu ngen in hih bang zuau. Datsi om lo mawtaw kihawl om ngei kei. Ka heh suak luai cia. Kei zong a mawtaw datsi bei in kei datsi thun. Hi zaw bilbel ei. Hia, first lai, tu laitaka koi san ci dia. Nu Bawite inn san khawng teng hi tel ding. Ka datsi thun pen limit om pha lo ahi tam maw? Tua la thangpai ka cia pai to. Hih tengah buannawng lakah ka phanat mang. Ka kah to a ka et leh kilut zo ding bang hi lo. A selpho nuam e ken. Tua bangin ah Pasian mizat na hih takpi leh datsi om lo a mawtaw hawl, mawtaw pai cih teci pang nawn ken. Siama aw cih sawm lo hi lai ve. Datsi om lo in mawtaw hawl cih teci pang nawn ken. Thu kong pia hi, a ci nam ciang e. Tua la lut zo peuhmah lo. Mi tam lua. Lawmnu i thungen pen i Cimnuai mi bek hi lo, veng le pam Chin usi tengin hong ngaihpih huai cia, kiphul zo lo. Tua lai a thungai lakah Doctor Thawnpi nu pen hi a paden pauh khawng khat na tu in ah hong nga letin na heh mahmah in om kei ve. Maizum mahmah ding kei tangin maw. Kei bel maizum lo lua kisa nuai pan awng ziahziah hi lai ve. Cih bang peuh hi ei. Inah haivai mate. Tua bang mi gupkhiatna a pia Pasian bel pil tak hi. Thukhual taktak sa hi. Maw. Inah hih tangah i et tak ciangin ah Paul i thuhilhna, Paul i thuhilhna, gupkhiatna thu a ngenna, hih mun i et tak ciangin ah, Philippi khua ah a masa penpen a crusade a bawlna na hih tuak ahi ve. Paul in maw. Tua tengah bangci dia, uzawhpah nungak khat ci mai na, Europe mate, nungak no khat ci mai diam. Amah pen nungak ahi hang hauh cih taka hau na hih tuak ahi ve. Tua ciang aman kua na hi diam cileh, tua Paul i lungdamna thu a na ngaih leh hoihsa lua, a lunglut lua ta, a tawp donga ngai. Piangthak, tuhun pau leng piangthak. Piangthak liklek ta maw. A lungsim a ngaihsutna, lungsim pumpi tha piangthak hi ta. Bang na pia lian em cih hih zahta hau amah pen, tua Philippi khua pen a ngen uh tak ciangin ah, bangci dia, puan nimna za tawh a na minthang mahmah khua hi in ah, Paul in ah a masa penpen a gupkhiatna thu, lungdamna thu a ngenna mun hi in ah, tua tengah hih Lydia pen in ah na ngai kha in ah na piangthak kha. Pasian it cih taka na it ahih manin ah, Paul te khong it cih taka na it. Pasian mi peuhpeuh na it in ah, a inn ah suakta taka ka inn ah hong tung un. Kei zong thu um mi khat hi ci in ah nong sanzawh nak uh leh ka inn ah hong tung un. A inn kipum, a inn ah a tung ding in ah na pumpiak ahi ve. Hih amah le a inn sunga om mi khempeuh tui kiphum uh a ci lai ve. Topa thu a um mi taktak hi ci-in na hong ngaihsut nak uh leh hong pai unla ka inn ah hong tung un ci-in hong samin hong zol hi. Pasian mite i zol ngei nam ei Paul in sam hong pai kei leh la ko pian mah hi, hi veve ve. Vei napi him om tuak khol lo maw. Zol cih tharah a zol pai nai lo in ah hong pai ken ta ka cih mah hi. A mel a sa ka et limlim in a thungen dan in ah hi kei mah in te ka ci hi cih lampang ahi ve. Ei kivakna maw. Ahi hang hih nu in ah lungdam takin ah na sang in ah tua bang in ah bangci dia, a inn ah na tungsak. Ama hauhna pen bang ah na zang? Pasian mite adingin na zang. Tuni in ah i hauhna, i lamna i cihte, ei hanciamna zong om mah inteh. Ahi hang tua tungah Pasian in tupna hong nei den. I hauhna, i neihna tungtawn in ah Pasian tupna om den. Ei ci le sa vai tawh, leitung vai tawh, tuate Pasian i thupha ahih lam thupi ngaihsut lo in ah, ka zon zawh man hi, ka vai zawh man hi khawng i cih leh tua pen dahhuai mahmah na hi. Neih sunsun, lam sunsun, Pasian a na ci tinten i hih ding pen Pasian in hong deih. Bang hang? Thupha neipa in ah, thupha nakpa in ah tua bangte na pakta hi. Tua bangte tungah a lungsim na om ahi ve. Tua tak ciang hih Lydia nuntakna i etteh a hauhna zang siam taktak, etteh huai mahmah. A neihna lamna, nupi hi lo lai mate, numei khat. Ahi hang hampha ka sak mahmah bang hiam cih leh, Pasian thu a lunglut theih nadingin a lungsim Pasian in honsak hi, ci citciat ahi. Tuni in ah eitek zong Pasian in ah i lungsim, i nuntakna a honsak kei leh, gupkhiatna ka kitel loh phamawh cih teltal zong a na hi khol lo na hi. Pasian mahmah in hong honsak nadingin ah ci-a thu i ngette zong i deihsakna tawh Pasian kammal siksan in ah Lydia i a pianthakna ngaihsun kawmin ah, lungngai kawmin ah, hih nu hih pa, hih tanu hih tapa, Topa a lungsim hong honsak o ci-in ah thu i nget zia ding zong Lydia i pianthakna tungtawn in ah, ama hauhnate zong, ei zong i neih i lam zahzah tawh Pasian adingin ah ma a pang thupha i hih ding Hih Lydia i nuntakna i teh u zaw pah taih ci phial leng maw? Hih nu zangin ah ci, Lai Siangtho siamten maw? Hih Lydia zangin ah u zaw pah ah Pasian thu in ah na a sepna, thamangthang tampi a kimatna pen hih Lydia hi ding hi ci-in ah um uh ahi ve. Zong hi takpi ding, kei zong thaukhan ing. Thaukhan theng khut lam khawng ci leng hi vekpi mah kilam kha ding ahi ve. Pasian a panpihte, Pasian a dingin ah sit lo mate. A panna u zaw pah taih bup in ah Pasian theih lo, hamphat lo, tuni in ah mipil, micim, misiam, leitung ki-ukna lam hi ta leh, kimakaihna lam hi ta leh, Pasian lam hi ta leh, a tua mah hi lo maw? A tua ka pan kiukeu leikha pen kua hiam cih leh Lydia. Na numei hihna khawng kineu sek mawkmawk lo dia. Na thungetna lamdang e. Na lianpi sem zo hi cih taih, u zaw pah taih bup. Pasian thu a lutna hih Lydia a kizatna zong na hi thei lo zen e. Tate tua Lydia pen nang na kibulh lehteh nang zong Pasian in tua bangin ah hong zang lah het lo hi cih i phawk dingin ah Topa in ah a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tunung a siapa dan le a tawpna mah ci leng kicim zaw cih dan ah, mit khawng vak zaw cih dan in ah, tua zong a tu khu bel hi pah tuan lo e maw? Tom peuhmah le laite maw, na ngai lai vo. A tawpna hi ei tua. Sawltak lian 10, 1 le 2. Hih pen ka ngaihsut kikkik lamdang ka sak. Piangthak nai lo a Pasian a it zong na om lua hi. Ngupkhiatna kitel nai lo a bangci dia, ngupkhiatna a kitelsa dan maw, ngupkhiatna thu bangmah hi zongin ah ngai dih ning e ci maw? Hih i et tak ciangin ah Sawltak a lian 10, 1 le 2 sim lehang. Caesarea khua ah Cornelius a kici mi khat om a, Rom galkap honpite sung panin mi khat om a, Rom galkap honte sung panin Italy galkapte a kici sungah galkap bu ahi hi. Za neu lo maw? Galkap bu i cih tak ciangin ah na mittha na suai zo cih kul lo, tel lua hi ve, Kawlngam bangin a diakdiak a nak tel mate. Amah biakna a hahkat mahmah mi khat hi a ci put e. Piangthak nai lo a Pasian a it mahmah, biakna a hahkat mahmah mi kiom lua hi. Ko khua bel tua i pa ahih kei tua i nu vantung a tun kei leh a dangte bel lamet om kei a ci khawng kiom ahi ve mate. Mi kipiapia e. Tua zah dongah i muan, tua zah dongah i pahtak mi om. Amah biakna a hahkat mahmah mi khat hi a, a innkuan bup un ci, a innkuan un ci bek lo in bup cih teh khat zong kisel, kiseng khia thei lo, kikhia thei lo maw? A innkuan bup un Pasian bia uh hi ci. Pasian cih a kiatna pen P pen a neu a na kiat lo. A lian tawh capital P tawh na at. A nungta Pasian, van le lei bawl na khempeuh piangsak Pasian mah a na kawkna hi. A innkuan bup un Pasian bia uh hi. Amah in Jew mizawngte huh nadingin nakpi takin na sem a, ci. Mizawng tampi leitungah om. Ahi hang aman kuate na huh sese? Pasian teeltuam Jew mite. Pasian teeltuam Jew mite zong mizawng na om. Tua hi tak ciang mi piangthak mahmah i cih khempeuh mihau na hi lo. A nuamsak in na hi lo. Leitung muh theih thupha maw? Nguai a lamdang mahmah bang om hiam cih leh, khat veivei teh thangah na lamah la phial ding hiam? Pasian nasemte mahmah nangawn leiba a nei peuh na om e. Amau mahmah i a teci panna ka ngaihna tungtawn a ken lamdang sa mahmah. Pasian zong lamdang ahi mate ci. Ahi hang i siate zong mi mah ahi ve. A khial thei mah uh hi maw. Vei-ah takah a pial thei hi. A cina thei uh hi. Haksatna dongtuahna a tuak theite mah uh hi. Bang hiam cih leh mihing hi ven. A leibat zenzen pen aman thu dangdang la dangdang mate, ci le sa deihna a zat dih inah lei a ban ahi khol lo. A bat dan uh a lampi, a lamdang pipi ahi ve. Tua bang khawng na om e. Hih tengah Jew mizawngte huh nadingin nakpi takin na sem a, i huh diakdiakte khawng bang zong huh lakah Pasian mite, Pasian a itte khawng mah na huh lehang a dangte sang hamphatna na om zaw veve dan hi lai zen ei. Topa in minthanna-te tang ta hen. Amen. Pasian kiangah thu a ngen tawntung mi khat ahi. Thungetna bel a innkuan bup un ci lo hi. Pasian kiangah thu a ngen tawntung mi khat ahi hi na ci ahi ve. Thungetna mahmah tua thupi. Ngalkap buh hi lai. A bawkte khawng ngaihsun leng mate, tua bang dinmun ding hi lo e maw. Ahi hang man thu na ngen ngen. Pasian tungah a tawntungin thu a ngen tawntung mi khat hi cih pen a duty laitakin zong thu ngen cihna hi. A tawntungin, koikoi a om hunin, a zumkah hunin, sihtan a pai hunin, koikoi a om taleh thu a na ngen, Pasian tawh kizopna a na bawl tawntung ngalkap buh hi cih kilang inah, hih i et tak cianah piangthakna het lo hi a innkuan in. Tua ban sim lehang Peter, Kha Siangtho inah Peter sawl inah, Pasian inah sawl inah ci ni. Peter in gupkhiatna thu a ngen takteh a kitelsan pan ahi ve. Tua hi takteh tuni inah ei Ciimnuai sung zongah gupkhiatna pen a kitelsa dan a, Cornelius te innkuan dan inah zong a om zong ki-om thei tham ding. I taltangah tazeih kikhen lo ei maw? Hih tek piangthak nai kei cih om lo ei ve. Ei bel piangthak dan a om. Ahi hang Pasian inah, Pasian i tupna, Pasian i lampi, hong khunsak lampi a tawn nai lo innkuan maw, mimal maw, ki-om teltel a om. Kikawk thei hi lo. Ahi hang kawk thei pen bang hiam cih leh Pasian thu in i nuntakna, kha nuntakna hong kawk thei, hong kitelsak thei. Kha Siangtho in tua bang inah hong kitelsak dei man inah tua i biak Pasian minthannate tang tawntung ta hen. Amen. Piangthak nai lo hi napi in biakna hahkat mahmah ahi ve. Sumpi piak khawng zong hat mahmah cihna ahi ve. Kikhop khawng zong pelh ngei lo. Mate. Antan thunget zong pelh lo. Ahi hang kipiangthak nai lo khinkhian thei hi cih i phawk ding thupi mahmah. A innkuan bup un Pasian bia uh hi. A huh lakah Pasian teeltuam mite sung panin ah Pasian teeltuam mi, mizawngte a phadiak in ah tuate na huh. Amah mah innkuan lutang ahih bangmah in ah, Jesuh zom a maw, innkuan lutang ahih bangmah in ah bang sem? A tawntungin thu ngen. I vaipuak lian mahmah hi tu kum bangmah hi zongin ah, Pasian in bel lamdang takin ah, den a i teci pansa bangmah in ah, innte lote leitangte hong pia, mailam ah, bangci dia, Sunday school khawng ahi zong i kisap tampi om e maw. E&M tawh kisai a vaipuak maban i zop ding tampi om. Naupang pattahna bek i pan zongin ah, tua pen nasep lianpi khat, tua Pasian i hong piak leitang le innte ah vaipuak a la ding in ah Pasian in a tang piang pek in, a lom piang pek in ahi. Tua pen i zat siam nading in ah, a zang pah i hih theih nading in ah zong, a khut sungah a hum, Pasian a khut sungah tuate hum a, i thungetna tungtawn in ah, aman a khut sung panin ah tuate khat zawhte khat ngamdang pan ahi zong, ei sung pan ahi zong, Kawlngam sung pan ahi zong, i mipi sapihte kawmkal pan ahi zongin ah Pasian na hong sem ni. Mipi sapihte lo nangawn zong panin ah Pasian in ah hong sem peh lo, hong pia lo ding. Halleluiah. Hong pai ding hi cih i uptek ding. Deih hang tuni in ah i pulakkhiat Pasian kammal i tantek ding in ah Topa'n thupha hong piaksak hen la, nupite in ah tutung in ah, nupite cih ciang ci kha pahpah ing ei, i nute i tungtawn a kithutuahna, thumanna, lettui a hong lah uh te zong mawkna peuhmah lo. Khuai-a lamen leng i tate maw, i tanu, i tapa, nungak tangvalte pahtak loh di thei lo. Na lawmte dangdang uh, na lawm na ngualte uh zong zawn un, mate. Hih sungah hong kihel leh a lamkim a tuah pha di mai ve aw. Ei ngaihsut lahlah, si dek mang dek a ngaihsun a ihmu thei lo liang a i ngaihsutte zong oltak a hong pia ziau lel ding ahi ve. Hih tengah i zepna mate, i music-te khawng zong khat veiveite a lem lo peuh tawh a kibat hang, tu ciangciang Pasian phatna nop lel mate. Sia CK Khai in zong phatsa ven maw. Tutung buang bel music hong soi het lo bilbel ahi ve. Hong soi lo. Hong bangci dia. Hong tung phet in ah, siamah nu tawh, ko ahi thei teng tawh. Thuk sia bangmah hi zongin ah, ko bel huanthan tawh bang tawh hi in ah, zingsang lamah man om, sun a man om, nitak a man cih khawng, night duty cih khawng a kipan om ung in ah, a beisa danin bel hi kei le hoih ve mate ken ci e. Kithei nai lo, min zong thei nai lo. In ah, siamah nu mah hiam ah, ka president ve ci in ah, aw. Crusade le camping bel kibang kei e, hong ci ziau lel e. Tua ciang i lung tampi tak nop pah e maw. Ai hang thuak baih tuan kei. Kei bang motorcycle tuangtuang pen mawtaw hong khamsak ai cia nop kei. Cih bang hi in ah, Pasian in tu ciang maw kum lang sung hong kalsuanpihna ah, siate bangzah hiam khat tawh Pasian thu i sinnate, Sia CK Khai ahi zongin ah maw, i phatnate, khangno pan ahi zong CCE mate, department tuamtuam, set le music cihte, ai na, tua ciangin ah mediate cih khawng mate, a tuamtuam committee a tuamtuamte dongin ah i ngaihsut tak ciangin ah, hih zahta thupha a ngahtak mah i hiam ci-in ah ei le ei ki-en leng ngahtak khol lo hi hang e. Ai hang hong pia lel e, hong pia pan hong pia. Hong pia pan hong pia hi teh kuaman kankuat zo lo. Ai ve. Tua hi. Tua hi tak ciangin ah i hunte maw, Pasian phatna lamah, thungetna lamah, kipawlkhopna, thungetkhopna, antanga thungetkhopna cihte a kipan, khangnote bang zong ken, kei hih 47, kum 47 i cinna pen ka kum tawh ka et ziau ciang kei tua lai-a kum 24 a la. Man ka puak loh manin man mang puleng 24 a ka mel bel la nawn lo hi ve maw. In ah tua zah ciangah hong eng mahmah kei ve ken khangnote. Music zong kahto in tum lel in tum thei tek nai ve uh. Kei bang guitar ka sin lai ciah en ngeungau ma ka sin, ka khut teng na in khawl zel. Hih siam mahmah lo. Tu no en le hih hiukhiau le la sak a hih ve. Mai a hia vanvan pa bang peuhmah a beat hi lo hia, tum a beat. Pen la bang sa kawm in ah khuadak hiuhiau in a deih teng en in tengah na malmal in senpi peuhmah lel e. I drum khauh pa zong maw, hia Thangthang zong ka et teh ka lungdam. A phat lo maw. Ka lungdamna ngen hi ngei. Nui hiuhiau sa drum khauhkhauh in ah khia let lo bilbel. Tunung lamah i lit tumte bang peuhmah i ci ngeungeu ni a. Stage show khawng a en tawh kibang khia le nop ci lua, ki-eng lua e mate. Litamte zong lah tapa pa lianpi bel a music sin din va pai bilbel in maw, suasuang tawh. Bang ka cia ka lungdam lua kei. Hih khawng a khi khawng en peuhmah le hih hiauhiau le, hih hiauhiau le. Nop ci lua hi mai. Khat hong kahto lasa dih le hih hiauhiau le. Eng peuhmah ka hi maw. Hampha hong sa hi ngei. Khangnote zong khuai-a sitte hi ta leh, meigong numeite khempeuh hi ta leu cin, kum tam le kum tam lo, kum lai khawng a kipan i vekpi in ah hampha hi a ngei. Topan thupha hong pia tek ta hen. Lungdam lua i ngei. Le 277 tawh Pasian phatna nei ni. Topa lungdam ung, kum 40 le kum 7 lungdam kohna. Pawlpi min tawh ka um ding uh ankuangte, aksa buhcimte, a ne a dawn khempeuh adingin thathak hong piangsak inla, kum 40 le kum 7 sungah ka tawlna uh, ka gimna uh, ka lungkhamna khempeuh uh bei henla, kum 40 le kum 8 ka masuan ka maban uh te ah Topa, vangliatna, thahatna, taksa damna, kha damna, lungnopna hong pia, an le tuite hih theih nading, a sem a bawl, a gim a tawlte a kipan a sum a bai khempeuh nangmah in thupha hong pia a, mailam kalsuanna inntek panmunah ka panzawh nading uh Topa nangmah in mimal kim a ding nangma hopihna ankuang nong hihsak nading le tuni-in kum 47 sung tawntungah Cimnuai Christian Fellowship kipawlna a kip, a kho, a khan nading, a hin nading, a dam nadingin panmun tuamtuam la a mapang ahi Topa, ka nu, ka pa, ka pi, ka pute vua kipan tuni-a hih biakinn sungah a tuakhawl kote khempeuhte tung le mailamah kote hong makai ding ka tu ka ta khempeuhte tung vuah cikmah hunah a bei lo i Pa Pasian hong it mahmahna thupha, Jesu Khazih a lian mahmah hong hehpihna hanga hong piak khong gupkhiatna thupha, tuni-a i zak thumanphate a kipan i nuntakna ah i nuntakpih dia kilawm Kha Siangtho i lamlahna, hanthotna, thapiakna, kithuahpihna thupha in tu pan kipat tawntungin kipin kho den ta hen. Amen.